Mor agujor bab bei ma bon, mor ei video bo banganangan ottoan olode Probhu Jisu Kristor bokto sahoji manuj Sadhu Sundar Singh. Nije tar sodor bap mai ucche pinne habor sugor loi tare gorottun lamei don. Probhu Jisu Kristor darai songsarot uri uri bongi bongi mocche. Manyor saji bere bere, bere bere, bikke magi magi bhat heye. Probhu Jisu Kristotte dukko hosto bhog guri peye. Tar jiboniyo kahinigan dole guri suni dibatte mui tomare hojoli gurilung. Sadhu Sundar Singhe olode Sikh dhormo manuj, Brahmin jat. Sikh gorbot jormo lonei dangor dingor oye. Sikh dhormoan olode Hindu dhormor dela dokke, hintu Hindu dhormo loi ek dokke noi. Tara jakko Bhogoban no manon ar no pujon. Bana ikko guri Bhogoban age gurinei tara bijjes goron. Sekte Sikh dhormo manonde sigune murti pujonagan no manon. Sokke dinot hile hile adamot jormo ole din tarik record no tai. Hintu hub bhaggotte Sadhu Sundar Singhor jormo oye din tarik dole guri record age. India rejjot Patiala districtot Rampur adamot 23 tarik September 1889 Ingrejitte jormiye. Tar babo nangan olode Sardar Sher Singh. Tar bor bei dibe agon ar bon ikko age. Bekkune olokke tara ser bei bon. Sikh jatto olode tara 10 ucche puribar guri thedak. Jedok bei bon tan neng mok loleyo tara judo no on. Bekkune ekkan gorot than. Thik sedokke guri Sadhu Sundar Singh dagi gorbobo olakke bor puribar. Hindu niyomo onusare tara olode rajbongsi, Brahmin jat. Begottun dangor puribar tara puribarbo. Tar hutto jetta hoite bekkune ekkan gorot than. Sadhu Sundar Singho mabo sangadik dhormitto, dhormo mon. Sadhu Sundar Singhore nitto dhormo dikke sikke de. Tar ma dikke sikke doge. Tar bei bonune bekkune dhormo pode je jei no paron. Bana Sadhu Sundar Singhe dhormo pode te jei pacche. Tar mai sangadik tare hoj pedo. Ar Sadhu Sundar Singheyo sangadik tar ma hoda dhore, ta mare sorman gore. Sokkettun duri ta ma tare Sikh dhormo niyomo onusare tare Issoro adot gojei di. Ta mai tare dole guri dikke sikke dido. Ei songsaro hakkonye hujigan, hakkonye santigan hissu noi put. Aptar santigan, umoro santigan age. Siyen togebatte ta ma tare dikke sikke de. Dhormoanore gurutto dis, dhormo hoda manis. Tui ekdin noi ekdin pobitro sadhu oi parocche para, ta ma tare hoi. Sadhu orthogan olode ei songsaro lob lalosa tyag gurinei jegune dhormotte goda jibonan bilei don, sigunore sadhu hon. Thik sedokke ta mayo Sadhu Sundar Singhore sadhu oi pare para bor magi de. Ta mattun hub tare sadhu banebar dap mon. Sapta bagene tammai jarot sadugun thande sidu nejai. Sadugune Sadhu Sundar Singhore ashirbad dun ar dhormo dikke sikke dun. Tamma sangadik dhormo pode nejai hinei tar monot ejo song sei gom sikkeni huri no pelai. Christian obattei tare pobitro aptai sigeye. Hintu sadhu obattei tamma tare sigeye gurinei ikkuno hon. Tara gorbo bo olakke sangadik majon. Tara sero pala hai hure agonne sigune. Ar adamme parallegune sangadik man sorman goron. Adamor moddheo tara ekka sogot baje para manuj. Manye sangadik tarare man sorman goron. Sadhu Sundar Singhe sigonottun duri hissu obab obijog no pai. Jiyen mone hoi siyen hei peye, jiyen mone hoi siyen loi peye, hissu pora dora no pai. Songsaro dik digeyo sangadik man sorman bhog gocche. Songsaro dik dige obab obijog te hissu no pai. Hintu tammai ei songsaro dhon sompotti, utsob rongo phurti, siyenit borosa guri no thebatte nitto sikke dikke de. Sittun bej umoro suk santigan togebatte tamma tare dikke sikke de. Tammai Sikh dhormo belai sangadik dikke sikke di. Bana Sikh dhormo noi, Hindu dhormo belayo sangadik dikke sikke di. Jokke Sadhu Sundar Singhe 7 bojor oye, Hindu dhormo moddhe gom niti, Bhagavad Gita honde se boibo goda mugosto gocche, monot boreye. Ta somajjegun rongo rohojjo gotte. Te bana rumo bidire sominei dhormo boi puri puri thai. Redodo prai 10ta 11ta song dhormo boiyun made made te thai. Ekdine ta abe hoide, "Tui do to somajje loiyo no miloj, bana bana se dhormo boiyun puri puri thaj. Sigun do dangor ole puri paribe do. Ekka somajje loiyo milinna." Tammare sangadik sorman gore. Manye inguri hon, je guroboi dhormo niti mane, dhormo hoda dhore, hamakkai tamma dharmik obo sinik guri hon. Settei tamma dharmik hinettei Sadhu Sundar Singheyo tamma ailenge gori utte. Gurib dukke sigun tui ingse no guris, buro burire man sorman guris, borjono hoda duris, senekke guri gom gom dikke sikke tamma de. Sadhu Sundar Singhe siyonottun duri nitiban sangadik tamma hoda dhore. Ekdine Sadhu Sundar Singhe benne diborot ta bedede pocket money gun loi chocolate kinibattei dogano mukke jatte somoyot ikko ada podot bikke mageye mile. Pada pada pen silum jar heye jaro dinot podot bikke mager. Se milebore denei dei Sadhu Sundar Singhottun sangadik sit pucche. Se milebo petta laile guri podo pajarat bojinei bikke mager. Sebeden se milebore sit purinei te chocolate kinibar ta bedede pocket money se tengagun te chocolate kini no henei sei bikke mageyebore tengagun di. Sebeden gorot dumuri dumuri ecche. Ta bore se hoboran hoyegi. Sebeden nuo hombol ekkan agede siyen. Se milebore dibalotte juguleye. Ta abe jogon dekki, te ta abe holo, Poranye sundor, se milebore onek ami je sahajjo gocche, ikkunu judo manye dan gottok, senik guri hoye. Sadhu Sundar Singhe ta bo hoda obaddo no gore, je monot duk roye tar. Hi gocche, ta bottun 5 tenga sur guri loye. Te se 5 tenga sur guri lonei loi bikke magiye milebore dibattei jar. Jade jade ada podot babi saide, gorottun sur guri ninei dile mor hi o polibo. Firi ecchegoi. Firi enei boi agegi gorot. Ta be jeredi hobor peye tenga aji jeyon de sigun. Tengagun togar. Jeredi Sadhu Sundar Singhottun pijer gorode, "Poranye tui tenga loyon nahi?" Sadhu Sundar Singhe sangadik ta bore dorai. Te bappede, ta je no malleyo, ta je ogoda hobo, senik gurinei dore gal matte. Sebeden sidinne retto gum jei no pare. Babilode ai, iyen mui dol nei ham gocchong. Nijo sodor bappottun sur gurinei mui gal macchong. Retto gum jei no pare. Benne poronei apse ap ta bo idu jeinei je ham elode ai. "O ba, oi mui tengagun sur gocchonge. Mui dore ham no hange. Retto bo gum jei no parong ba. Mui toloi gal macchong hinettei." Ta be jorat guri sobani gocchegi. Onyo manye odak do mari lakkun, hitte gal macchoj, hitte mije hoda hoyoj. Ta pobore Sadhu Sundar Singhore aja guri durinei, "O poranno, jatte sottobadi tui. Ebar tore jatte guri mui bicchej gurilung, hobor pelung." Sebeden ta be Sadhu Sundar Singhore holo, "Ja poran, tottun jiben dibar mone hoi, se milebore tui degoi, tare dan golloi, tare sahajjo golloi." Sittun duri babe pude sangadik hoj pabi oyon. Sebeden tammai bhasagano jane para, Raipuro sidu English medium iskulot bhotti guri degoi. Ei sidu iskulot bhotti guri dinedi Bible puribatte don. Bible purileyo te Bible-ot tar monan no jai. Te olode jadu montro sigibar bej dap. Bible-ottun bej sini tar dap. Jokkene Sadhu Sundar Singh 14 bojor oye, tamma mocche. Sebeden se pore pore te hoj paide beibo muri gelogoi. Sittun duri tar monan sangadik duk oye. Ta jibonot sedokke monot duk lagot pebode, senikke godona godi jebode, honodin te kolpona no gore, te babiyo no pare. Begottun hoj paide mabo jokke muri jeye, tar goda life-an sej oyede dokke oye. Tar aja boroja bek thum oye. Jokke odo sat tamma hoda hole hani hani sogo pani pele pele tammare edut tuli. Sittun duri tar monan sangadik guri duk oye. Bible-o hodani ekkano te mani no pare. Ekdine hi oye, ek jak manjo sere Bible-lo padinei puri pelli. Sebeden siyen suninei ta abe tare ogoda hoye, "Hittey tui Christian-uno dhormo boibo puri peliyoj? Sibe gom boi do, sibeyo pobitro boi. Tui no manile no manocche ai hittey puri pele tui?" Senik gurinei ta abe tare ogoda hoye. Sadhu Sundar Singhe ta hissu mone no gore. Ta abe tare dole edikke sikke di, senekke guri no guribatte. Tamma muri jenei tar monanot hissu santi nei. Tirikko pastor, missionary tare onek dhormo hoda hoi don. Hintu te hanot do no porai. Christian-o tirikko missionary dhormo hoda hole sil mela dede. Te ta somajjegunoreyo mela dibattei sikke dede. Christianunore ingse guriye leader bo olode te. Sangadik Christianun bij dege, Christianunore sangadik ingse gore. Jokke 16 bojor oye Hindu dhormo boi, Veda honde se boibo goda mugosto gocche, monot boreye. Sebeden te sadhu obar lotte te monot plan gocche. Jokkon sadhu oyegoi, monanot tar santi nei. Sebeden singiri thakke thakke hissu aram no pai, hujiyan nei, santiyan nei. Onek bar dhyan gocche, monot santiyan, hujiyan pebatte, hintu nei, no pai. Sebeden te babede, mui do hissu harore bojong no gorong, harore hoti no gorong, dhormo niti doge gorongor, dhormo boibo goda monot boreyong, hintu mor monanot hujigan nei, santigan nei. Sangadik tar monanot duk oye. Nije nije te atto baji obatte tar monanot ecche. Sokke mono dugot agede lokke ikko sobdo te sunye. Honna hanot hoi dette dokke ikko sobdo te sunye. Tui je boibo ingse goroj, je boibo puri pelloj, je dhormoan ingse goroj, je manuchun bij degoj, sigunor Issorbo mui. Sebeden Bible-lo hulle, hulinei Moti lekke 11 bak, adi jadi hoite 30 jadi hodagan purilode ai. O oran oyegun, gorbogi bukkegun, tumi bekkun mor sidu ejo, mui tomare jiren dim. Mor jungollo tomar ugure sorenei mottun sigi logi. Mui nomboro ar norom mon bola hinottei tumi tomar aptagunottei jiren peba. Haron mor jungollo uccho ar mor bugibo padol. Sebeden ei hodagan purinei heyegan padol oi udilo. Jokke Bible-lo puri pelenei 3 dino pore edekke guri bor makke. O Issor Bhogoban, tui judi hamakkai thacche oi, ecche tui mo sidu ajil o. Judi dega no duoj, helle benne 5tai trainot dola heyai mui murim, senekke gurinei Issoro idu bor makke. Sebeden senekke senekke guri tin polla Issoro idu te hoye. Sebeden senekke guri bor makke somoy room-mo goda por oye. Sadhu Sundar Singhe mone gocche de, nahi honna agun baji dilogi. Dole guri dorojaan lokko hulinei saide ado barediyo hissu nei, ar bidirediyo hono jon nei. Te siyot babi parilo hamakkai mo sidu Issor ajil olli parapang. Te aro bor mager. Bor makke, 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 makke. Sebeden siyot Issoro sobdo bar olode ai. More aro hodok ingse guribi? More hodok tui ingse guribi? Aro hodok more tui ingse guribi? Mui tore mukto gocchong. Mui tottei krojot dali pocchong. Hittei sotto pottanot no adinei bepode hittei tui jebar sor? Sebeden te bij degede Issorbo Jisure delode ai. Sebeden ta attan alok gurinei deginei holo. Sebeden tar attani alok gurinei ado padani joloi mara hiye hanagun deginei holo. Tor tei diye mui mo poranan donge. Tor tei diye mui krojot pocchonge, senekke gurinei tare Issorboi holo. Sittun duri tar monan goda bodola gelode. Sittun duri te buji pacche, Probhu Jisu Kristo motte mocche gide oi, motte jibonan de gide siyen oi. Sebeden adu parinei bor makke, buk parinei bor makke. Sebeden songsare di no parede hujigan tar lungi lungi de ai. Sittun duri te Sadhu Sundar Singhor jibonan goda bodola gelode. Sabe solong bodole para bodola gelode ai. Sebeden huji onei sei hoboran hobatte ta abo idu jeye. Ta abore holloi enikkuri. Mui to ange mono hujigan, mono santigan ebar mui peyong ba. Mui bij degonge, mui hingse goronge Jisu mo sidu ajil oye. Sette mui ebar Christian oyong guri ta abore holo. Ta abe mone gocche de attei sondobaj solette. Bej deri noi de Bible puri peleye de. Manjo jagot. Ikkunu Christian oyong guri hor. Ta abe mone gore de atte sondobaj solette. Sebeden ta abe hoide, di tin dino agedi bej deri noi, Bible puri pelocche. Ecche Christian oyong hotte. Oi do, hintu Bible puri peleyong. Oi, siyen sotto. Hintu Jisu mo sidu dega degi di. Siyen mui gecche guri oi di siyen tore hongor lidi. Mui bor makke somoyot mo sidu Jisu dega degi di. Ta abore honei bicche no jai. Ta abe hoide gum jagoi. Sebeden benne poronei ta abe aro dole guri pijer gurilo. Je se hodagan hoi, "O ba, mui Christian oyonge, mui Christian oyonge. Mui sigonottun duri, mui towange mono hujigan, mono santigan mui ebar peyonge. Mui ebar Christian oyonge." Ta abe te amo oye. Ta abe hoide, "Put, ami olonge rajbongsi, raj poribar, Brahmin jat. Tui judi ikkunu Sikh dhormoan pele jaj, tui judi ikko Christian occhoi, amar jatto, amar bongsobo, amar poribarbo goda tor hun gore para obo. Tui siyen no guris." Ta abe hub bujeye. Ta abere hoide, "O ba, Probhu Jisu Kristore mui goji loyonge. Mui tare iri no parim biyar. Te more mukto gocche de. Te motte jibonan dede. Mui tare iri no parim biyar." Sebeden ta abe hoide, "Put, tui judi siyen goroj, amar babe pudiyo sinno no tebo ar." Jeredi ta abe tare buje hure no enei, ta huttoboi ekko roomot boreyegoi. Se roomot borenei oi sona rubo tenga poije dhon sommodi agede sini hulinei degelo. "Tui hi bul oyoj, poranni Sadhu Sundar Singh? Ibeni diye bekkani tor. Ai ibeni honna buk guribo? Ibeni olode tui buk no golle honna guribo? Tui judi Christian occhoi, iyeni ekkano no pebe. Ar ei goranot do tui thei no paribi." Sadhu Sundar Singhe hoide, "O hakka, ei songsaror dhon sompoti ire manigottun bej Probhu Jisu Kristore mui peyong. Mor hissu no lage ar," sinik gurinei te hor. Jeredi hono hissu di buje no paron. Hub bujebar siyon, rage bujebar siyon, gome bujebar siyon, hojoli guri bujebar siyon, hono hittedi tare buje no paron. Hinettei jeredi Sadhu Sundar Singhore hi gocchon, sangadik nang harap obo dekkon, hinettei mare pelebatte plan gocchon. Battallot bij didon. Te bij di dinei se battun heye. Te gorottun ujje pinne pensil ubundoi lami dilakke ai. "Tui gorot firi no ejar. Tui ama nange mojjoj. Tui amar nange hoyo nei erar." Sidinne retto Sadhu Sundar Singhotte pora hoballe ret. Sidinne retto Sadhu Sundar Singhotte andar ret. Jarot gai gai moja puge hamor heye jaralle din. Bana ujje pinne pensil umundoi gum no jiye guri retto hadelode ai. Sebeden se jarot Bible-lo bukkot bajenei hani hani bor mager. Ei se bor magette lokke Issor bo ta idu aro ajil oye. Gorot takke umu habor sugor ume game royede. Pet boron pora dorani guri heyede sini. Tun bej mono sukkan ta sidu aro lungi gidi. Sadhu Sundar Singhe Sikh gorbot raj poribarot jormeleyo tar monanot podaningan nei. Tar monanot manjore ingse goranagan nei. Tar monanot manjore bitte ganagan nei. Tar elle benne poro nei. Ekkan tara adamo hai Christian adam agede, Ropur. Sei Christian-uno idu gelode ai. Sidu jenei sei Christian-unor acchoroi lologoi. Ropur se Christian-une amo oyon. Tar Issoror bhoktigan denede manuchchune aa oyon suni agon. Tare sai ecchon. Ta bap ma-une lame dinei sangadik sip pura hadon. Tare denei jigun bol pujje Christian agon, ta sidu pobitro attai sahos khemoda di. Te beden ekdine bire pet bire udilo. Ekko doctor dage anilakkoi. Te beden se doctor bo sini aja arigi. Te beden doctor bo hoide motte sombhob noi. Te se beden doctor bo pele jiyegoi. Tar hille benne doctor boi aro hobor dora ecche de lokke. Doctor boi ta hoborani sunine amok oye. Se beden tar Issor bhoktogan denei de doctor boyo Christian oye gurinei hon. Jokkene padol peye Sadhu Sundar Singhe baptisma obatte te mon gollo. Hintu baptisma obatte mon oleyo sekke baptisma guri di nw paron. Boyose nw puro hinette sekke dinot 16 bojor senekke ole te baptisma guri don de. 1905 sonot jogar guri 16 bojor te pureye. Se beden tare baptisma guri dibattei se adamo hai guri dibar seyon. Hindugune jaguluk goron di bilinei tara siyot baptisma guri nw don. Se beden Simla sidu nejenei English dhormo gorot baptisma guri don doi de ai. Jogar sidinne tar birthday, jidinne te baptisma oye. Te tare September 3 tarigot Reverend G Redman-e tare baptisma guri di. Sadhu Sundar Singh togai di hujigan, ta mai hoide de hujigan penei sei gom hoboran hobatte tar mone hoi. Te babede Sadhu Sundar Singhe gele, babede Sikh dhormor sadhuguno dokke guri gele tara mani paribak. Sette senekke gurinei te Sikh dhormo silum, Sikh dhormo tokki madat dinei di te Hinduguno idu dhormo prochar gora jeyede ai. Te Christian oye hinette tar itto sohodumuno tare bittegon bek tattun sinno oi jeyondoi. October 1905 sonot olotte habor urinei hali paye bongana suru gocche. Probhu Jisu Kristor darai songsarot dhon sompoti ire mane goda thik gocche. Ebar tamma baji thakke jittur pare Sikh dhormo sadhu obatte dhormo dikke sikke dede sini. Hintu ikkine Probhu Jisu Kristor nange Christian dhormor sadhu oinei dhormo hoda hoi didi te bongi. 1906 salot Tibbedo mukke jeye, gom hoboran prochar guri degoi. Sedokke guri te dhormo hoda prochar gora arombo gocche de lokke hono jon tare sponsor no goron. Ecchu tenga poije nei guri hali paye, hali ade, ujje pinne pant silum boi bereye bongi. Borof porede thanda jaga Tibbedo mukke gelode ai. Ecchu bedom pudon nei. Probhu Jisu hoboran hoi didi bongi. Tibbedo mukke jatte lokke American majon missionary Stoker loi tara jogar guri lagok babi oyon. Teyo sadhu dokke gurinei, rong habor urinei, gom hoboran prochar guri guri bonger. Sebeden ta loi lagot babi onei song pura puri olak. Sebeden jindi jan tara dijone jedak. Hana haddo hei no peye guri onek somoy uboj kabaj tara royon. Hodo somoy jare jongole adabo degade gadot roi peyon. Ei dijone gom hoboran prochar guri guri tara bereyon. Ekdine Sadhu Sundar Singhe osuk oye, daru dhormo hissu nei. Sebeden ta somajjeboi Stoker honde sibe tare sedon seretta guri guri nejatte lokke. Sebeden ekkan adamot lumondoi. Sidu luminei ikko European manuj agede, sidu uttondoi. European manuccho Sadhu Sundar Singho ar hoboran suninei Probhu Jisur nange uri uri bungi bungi moratte, se hoboran suninei tar monot hamacche. Taro okkore se European manucchor monan bodola jeyede. Nottun jibon teyo pelode. Sadhu Sundar Singhe jindi jedo sat Probhu Jisu meyegan buji paron. Tar singeranot Jisure degon. Ekdine parangi manuj agonde adamot jeyon. Se pare parangi manuchunore dhormo hoda hoi don, tarare sedon sretta goron. Somoi somoi sangadik duk pan. Hodo somoi se parangi manuchchuno loge gum jan, senekke gurinei onek duk hosto tara peyon. Hintu Probhu Jisur Kristor meye hodagan tara je tarare hoi don. Ta 16 bojorot Lahoro mokke jeye. Sebeden osukki se bedi ejede senekke bana. Sigunore sedon sretta gocche. Onek duk hosto peye siyot. Senekke bana pireloi mocche manyo hai onek bar gum je peye, roi peye. Ta somoyan bana dhormo hamot te gunor lageye. Se poredi Sadhu Sundar Singhe Saint John School Divinity Lahoro sidu 2 bojor dhormo hoda sikkegoi. Jokkene sigi pureye, aro puron jenekke gurinei sadhu dokke guri dhormo prochar gocche. Aro senekke gurinei te dhormo prochar gora arambo gocche. Ekdine hi oye, goda adammegune jonogone sunon para, manuchchune hobor pan para. Ekko ojol gajot udinei se gacchottun dhormo hoda hoi digoi. Adammegune enei gacchottun lama baje dinedi ta je majjon pitton. Je lungi dosat Probhu Jisu Kristo nange te bohon gore. Probhu Jisu Kristo motte ittun bej duk peye te siyen hoi. Ei dukkani mor hissu noi. Jisu Kristo motte krojot duk hosto bohon gocche de sini hissu mui ta nange guri nw parongor aro hoide. Jigune tare maron, majjon, pitton, sigunore aro tarare dhormo hoda hoi dinedi, siguneyo mon bodulinei Jisu Kristore bicches gocchon. Nepalo sidu ekbar jaro mukke jatte somoy dagettune tare docchon. Dagettune tenga maginei di nw pare, goda sek gocchon, hissu nw pan. Sebeden tare dagettune habibatte hoyon, "Gottonabo gujedi toi." Dagettune amok tareyon. Onyo manye do dan, "Map magon, more senyo goccho," senekke guri hon. Hintu te gottonabo gujedi toi, amok tareyon. Sebeden tattun hissu nw pan, hissu nw goron. Dagettune tare pele jeyon doi. Ekkan guri hombol agede siyen, ta hombolan nejeyon. Jibe ta hombolan nejeye, sibe ada podot jade jade gai gai mada jaguluk oye. Sibe hi olo, jade jade phiri enei hombolan doi dibatte phiri ecche de lokkene Bible-lo hulinei dhoni manuccho ar Lazara hodagan se dagettore hoi di. Se dagettoi ta dhormo hodani suninei Issorore bicches gocche. Teyo nuttun jormo oye, tar monan sut bodola jeye. Suot tar monan bodola jenei, se dagedo haman sarinei, Sadhu Sundar Singhore tar loge guri ta gorot nejenei, balok din song tare sidu ta gorot sedon siretta gocchegoi. 1912 salot Jisu Kristo 40 din 40 ret uboj royede dokke guri guribar siyede 1912 salot. Hintu siyen puripunno guri no pare. Hintu apta dik dige sangadik te lab peye. Balok bar Issore ta sidu ajil oye. Sadhu Sundar Singhe manjottun onek inje pijum gora heye. Bor bor bipodottunu Issor boi tare rokke gore. 1913 salot Tibbedo sidu Rasa adamot Buddhijo jagat dhormo prochar gocche gora jeye. Ei sidu sei dhormiyo guru begottun dangor bo lama honde sibe tare mare felebatte ta manuchunore ugum di. Sebeden pani tulonde senikke janga ai. Senikke jangat utte beriye bade suot pele dun. Ene suot guntogun mare felande. Sebeden se jangabo doran daginei tala macchon. Se sabigan lama adot thoye. Se gattot mora manjo loge 3 din 3 ret hissu hei no peye guri te roye. Se gatto bidire sangadik gurinei bor makke. 3 dino dijet sebeden ikko manje doran hulinei tare duri pele dinedi nigileye, gattottun nigileyegi di ai. Se gattottun nigileyegi. Se manuccho hono jone adammeguniyo no sinon. Sebeden se manuccho ta mujungottun gai gai aji jeye. Sebeden sittun nigili jenei dhormo hoda hoi hoi beratte lokken aro docchoni di ai. Sebeden aro lama sidu nejeyon. Lama sidu nejenei Sadhu Sundar Singhore dinei lamaboi ekkore doreye, amo oye. A gatto sabiyan mo adot age, henekkuri honna hulilogoi. Te henekkuri nigili elo. Tare dinei amo oye. Sabiyano mo adot age, mui hono huli no dongoi, honna huli dilu, honna henekkuri nigili elo senekkuri te baber. Te sei gatto doran sannodi je tala macche guri age, senekkuri tala macche, senekkuri tala macche guri age. Amo oye. Te se lamaboi babette ai. Eda hamakkai osaddo sadon age, je hono ekkan hamakkai oboroktar ham age. Sebeden Sadhu Sundar Singhore se lamaboi hoide, "Tibbedot tui no tejar, ei adaman tui sari jagoi." Sebeden Tibbedottun firi janar poredi tar adamot Rampur sidu jeye. Jibe tare ingse gurinei mare felebatte badot biddidi. Sibeyo Christian oye. Ta abeyo ta sodor pobore, Sadhu Sundar Singhore duk hosto lageye hinettei. Hub monot duk ar abilej kheye. Sodor pobore sedok te senikke gocche. Sadhu Sundar Singhe ta abore hoide, "O ba, mottun map no magej, tui olode mo bap. Bana mui palangotte Issorottun map mag." Senik gurinei Sadhu Sundar Singhe hoye, "Tui jedinne more lame doj sedinne mo tore hono bejar nei. More hono tui lame no doj, tui Jisure lame docche. Mui judi Jisure bicches no gottung, mui tottun lama no helungun. Tor hissu duj nei ba." Se hodagan hune ta abor monan sot bodola jeye. Sittun duri ta abe Christian oye. Christian onei Sadhu Sundar Singhe mono hujiye. Sogo pani bej porelli ani ani ta abore aja guri docche. "O ba, mui jenikkuri huji oyong, sittun bej sorgo rejjot totte sorgot hujiye najodon," senik gurinei ta abore te hor. Sebeden ta abeyo mono huji, sogo pani bej porelli, "O poranno, tommareyo ariyei, tomma judi baji thedo, tommayo Christian olun. Tore hodok sadhu obatte, siyonottun duri dikke sikke di. Ikkunu tui sotto Issorbo tui suk peyoj. Tomma baji thedo, teyo sotto Issorbo grohon guri pallun. Tolloi parok no obong ar. Tomma amattun umore umor parok oye," senik gurinei ta abe hor. Ta abe Sadhu Sundar Singhore hoide, "O put, more pele no jejar, gorot thagibul. Hoi bojor uri uri bungi bungi rolegoi. More pele no jejar." Jeredi ta babe tare moklo baji dinedi Sadhu Sundar Singhe hoide, "O ba, tore peyung, Jisure peyung. Amor hi mok lagette? Mama baji thakke more hoyede, more dhormo sikke dede sadhu obatte. Sadhugune hono mok no lon. Ikkunu judi mui mok long, mo punyo haman, mo dhormo haman mui puripunno guri nw parim." Senekke gurinei ta babore hoye. Sadhu Sundar Singhe ta babore hoide, "O ba, mama baji thagode more Sikh dhormor sadhu obatte more tar aja elo. Hintu ikkunu mui Christian dhormor sadhu mui oyong, mor mok no lage ar. Mok nei guri mui mo jibonan hadem," senekke guri ta babore hoye. 1918 sonot Madras bera jeye. Sidu jenei biret sobat dhormo hoda hoide. Siyot onek manye Jisu Kristore bicches gocchon. Judo judo jagat jenei dhormo hoda hoide, dhormo prochar gocche. 1918 sonot sere ar 1919 sono sere sidu Sri Lankat jenei, Malaysia, Japan, China sidu onek judo judo jagat jei jei dhormo hoda hoididi bereye. 1920 sonot Englandot jeye, Liverpool sidu jeye, Birmingham-o sidu jeye, Oxford-o sidu jeye, Cambridge-o sidu jeye, London-o sidu jeye, London-o sidu jenei dhormo hoda hoidede. Tar sengeraganot Jisure degon. Ta dugo testimony-an hoide, hoinei onek bol pocche Christian tara aro nuo guri jagi uttun. Jokkene Sadhu Sundar Singhe dhormo hoda hoider, manuchchune amok oyon, amok onei honde, "Ejode, ejode, sogide, ama dhormo gorot Jisu hoda hollidi," senekke gurinei tara hon. Sebeden Englandottun America jeye. Ebar jindi jedo sat manuj porane tar hodani suni tade aram pan. Dine rede tar hodani sunite paron. Hintu songsaro manye tare bahini goronde sini te aram no pai. Nije te hoi, "Mui bahini gora hebar lak noi. More uddor gocchede Probhu Jisu Kristore tumi bahini goro. More mukto gocchede Probhu Jisu Kristore tumi bahini goro." Judo judo dejottun tar hoboran sunibatte ejon. Tar sengeragan denei manuchchune mon poriborton gocchon. Tar sengeraganot Jisu Kristore degon. Tar sengeraganot Jisur meyegan degon. Sebeden Americattun Australia jeye, Israelo sidu jeye. Jisu bor makkede jagagan Getsemani baganot jenei bor makkegoi. Sei bor makkede somoyot Jisu Kristo ta sidu ajil oye. Sebeden sittun bej gurinei aro tar monan poriborton onei Europe rejjot jeye. Judo judo jagat bere bere dhormo hoda hoide. Te jidu lungegoi sidu pobitro atta jagoron lungegi. Sebeden Burma sidu jeye, Mandalay, Rangoon, Patengo sidu te jeye, Mimiyo sidu jeye. Onek jagat dhormo prochar guri guri, gom hoboran prochar guri guri bongi. Sebeden North East-ot, Shillong-ot, Assam-ot ecche guri hon. Jidu jedo sat Issoro oborukkan te dega pai. Ekbar bajaro holat dhormo hoda hotte lokken sangadik manye sil mela don, Christian ingse goronne manye ai. Ikko manye ekkore sirebot Sadhu Sundar Singhore tak peye. Jibey sil mela dinei tak peye Sadhu Sundar Singhore. Udo guri tak peyede se manuchchor mada pagar, mudibor pire gorer, gai gai borap borap porer uder. Sebeden aro judo manuchchune mela dedonde sigune denei dei amok tarenei dore mela no donar. Sette jidu jedo sat Issoro oborokkan te dega pai. Sadhu Sundar Singh olode sangadik nomro, santosil manuj. Sangadik doye miye monan age, manye ham gotte dele bol no di guri te thei no pare. Duk pande manuchun dele male te bol no di guri thei no pare. Sigunore dhormo hoda hoi de, sikke dikke de. Settei bab bei ma bon lok, amar pobitro Bible-ot peyede dokke gurinei, pegottun bag age, selottun hat age. Hintu munucchero gobor sire bulo ebar jagan nei. Probhu Jisu Kristo jekkene pittimit ecche, sekkene Galili Herojuppun siden didi gum jeye, songsarot sire bulo ebar jagan no pai. Songsarot sire bulo ebar jagan no pai. Pegottun bag age, selottun hat age. Hintu munucchero pobo songsarot uri uri bongi bongi mocchegi. Manye baji no londe jinissan, Kalbari cross-an, obisap peyegan baji loyegi. Probhu Jisu meyeganottun more honna parok guribo? Na moranagane, na pet poragane, na badorattane, na osukkane, na bedigane, na jol kirissane. Hono jinije Probhu Jisur meyeganottun parok guriye nei. Sadhu Sundar Singhore yo gorottun lame dileyo, dhon sompotti bule bulebar siyon, tenga poije ire manekkoi bulebar siyon. Hono hittedi tare bule no paron. Probhu Jisu meyekkanottun hono jinissoi parok guribar nei. Senotte Probhu Jisu meyeganot tore mui bolangotte. Tore Probhu Jisu meyeganottun mottane parok guri thoye. Haragane parok guri thoye. Songsaro jinissani tore parok guri thoye. Sini tui Probhu Jisu Kristo nange tui sini iri de. Probhu Jisu Kristo tore hoj pai. Amen.